Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf ac yn iawn. Mae heddiw ddydd Iau, y 7 o fis Ebrill 2022. Heddiw yn yr recordiad hwn, dwi'n eisiau i trafod am y pwnc. Beth yw yr agwedd cywer ar gyfer y ffydd Cristnogaeth? Yn enwedig, dwi'n eisiau i cyfrannu fy meddyliau ynglyn at y pwnc yma, sef dwi'n eisiau i canolbwyntio ar ymadrodd i fod yn well Cristion yn edrych na newid ein bywydau. Y ffordd gwell a haws yw i newid ein agweddau. Yn geri eraill, yn edrych na cesio i newid ei bywydau i fod yn Gristnogion gwell. Y ffordd haws a gwell yw i newid ein agweddau. A dyna'r y pwysigrwydd o gweddio, achos trwy'r gweddio rydyn ni yn gallu canolbwyntio ar y geriau sydd yn pwysig i newid ein agweddau tuag at bywyd. Ac felly, trwy aladrodd yr un geriau, rydyn ni'n gallu newid ein agweddau yn wraddol. A trwy newid ein agweddau tuag at bywydau ac tuag at ei ffydd, rydyn ni'n gallu dod a fod yn fwy well yn y bod Cristnogion, sef i ddyddymu pechodau a llwyddiant allan o'n bywydau ni, ac i ddilyn bob un gair yn y Beibl yn gysacht ac yn union, gar am air. Ond beth ydy yr agwedd cywer ac beth sy'n wael gyda'r agwedd cyffredinol? Wel, yn y gorffennol, fy agwedd rydyn ni yn ei cynnal oedd trwy'r crediniaeth ac y dyluniaeth. Rydyn ni'n cynnal yr agwedd neu sefyllfa lle mae'r trwy'r dysgidiaeth hon rydyn ni'n gallu rhyddhau ein hunain oddi wrth y cais wasanaeth i'r byd, y byd llygredig sydd dan y rheolaeth Satan, yn unig trwy'r dysgu y dysgidiaeth yn yr ysgrythurau a gallem ni dianc oddi wrth y byd Satan. Felly, yn yr agwedd hon, y llwybr i iacodwraeth oedd i wneud rhywbeth garnhaol gyda'r ein bywydau, a trwy hynny dianc oddi wrth y maglau yn y byd. Ond yn nawr, yn fy meddyliau i, dwi'n yn credu mae'r agwedd hon nid yr un hawsaf. Dwi'n teimlo os yn edrych na gynnal yr agwedd hon, os rydyn ni'n yn dweud yn ei le, does dim angen i ddianc oddi wrth unrhyw beth, os rydyn ni'n cadw ei hunain fel caethwesion i'r arglwydd, yn edrych na angen i wneud rhywbeth i ryddhau ei hunain oddi wrth rhywbeth, rydyn ni'n cadw ei hunain yn y cadwynau a rhywbeth yn yr ysgrythurau, ac nid i chwilio am unrhyw fath o ryddhad yn y byd. Mae'r hyn sydd yn haws i wneud yn edrych na'n angen i wneud rhywbeth garnhaol i ryddhau ein hunain oddi wrth rhywbeth. Felly, os rydyn yn cynnal yr agwedd olaf, mae'r holl disgwyliadau yn hollol gwahanol, achos yn edrych nag angen i disgwyl am rhyddhawiad oddi wrth y byd, rydyn ni'n disgwyl am cadwraeth yn
y caeth wasanaeth i'r arglwydd. Mae'n angen i ni yn unig i ganolbwyntio ar y cadwraeth o'i dysgyddiaeth. Y beth sydd angen nawr i ysgoi yw ryddhawiad, sef y ryddhawiad allan I mewn i'r byd Satan, achos mae'r ryddhawiad i'r byd hyn yn wael ac yn lligredig trwy'r cadw ein hunain yn caeth wasanaeth i'r arglwydd. Mae angen I ni I wneud pob dim I ysgoi y ryddhawiad oddi wrth y caeth wasanaeth. Felly, pan dwi'n yn cynnal yr agwedd hon, mae fy amcan yn fy mywyd yw I cadw fy hunain yn y caeth wasanaeth i'r arglwydd ar hyd fy'r holl mywyd ac yn bythbythol. Dyna'r unig fodd I cyrraedd hyd at iechydwriaeth, ond yn hytrach os dwi'n yn dechrau I feddwl am unrhyw fath o ryddhawiad, mae'r hyn yn unig yn gweithio I bellhau fy hun oddi wrth fy arglwydd. Ac felly, os dwi'n yn cyfeiliorni rhy bell oddi wrth fy arglwydd, mae'r hyn yn unig yn tynnu tuag at maglau pechadurus. Felly, yn y dibyn hwn, mae angen I mi I gweddio ar gyfer fy gadwriaeth yn y caeth wasanaeth i'r arglwydd ac nid I cyfeiliorni oddi wrth y caeth wasanaeth hon. Ac yn enwedig, mae angen I mi I gweddio ar gyfer cadwriaeth oddi wrth yr gagendor y byd. Felly, yn fy mywyd I dod o hyd o iachawdwriaeth, does dim unrhyw beth I wneud. Wedi dod o hyd o'm fydyddiaeth, achos wedi hyn, mae angen I mi yn unig ar gyfer y weddill o'n mywyd I gadw fy hunain yn yr un cyflwr fel plentyn ddiw, I ddilyn ei ffordd cyfiawn gyda fy holl egni ac hefyd gyda fy holl gariad. Ac dwi yn gallu gwneud hyn trwy'r gweddio ac am darllen yr ysgrifau pob dydd, pob bore, pob hwyr, pob nos. Dyna'r y peth dwi'n eisiau I dweud ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwrando. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.